Ffych, fi yw Dafydd ap Gwilym, bardd mwyaf bedwarydd ganrif ar 10. Rhamantydd mwyaf oesoedd canol. Helo. Fflort mwyaf Cymru. Bardd mwyaf iaith Gymraeg. Full stop. Fi'n byw yn Llanbadarn, ger Aberystwyth. A bob dydd Sul, byddai'n dod i eglwys Llanbadarn i weddio ac i gwrdd ac ambell un. Ni bu Sul yn Llanbadarn, na bew nac eraill ai barn, am wyneb at y ferch goeth, am gwegil at ddiw gwywgoeth. Fi sgrifennodd hwnna. Mae'n dda, ynddo e? Chi eisiau clywed cyfrinach? Mae dyn cas, dyn creulon o'r enw y bwa bach. Bachan ychyfu, siwr o fod y dyn mwyaf creulon yn y byd. Ond mae fe eisiau'n llafu. Nawr, falle bod tyma bach o fai arna i, achos nath e ddala fi'n smwtio gyda'i gariadau. Morfydd. A chi'n bo be? Dyw'n nghariad arall i, dyddgu, dyw hi ddim yn hapus da fi chwaith. Felly, mae rhaid i fi ffoi, ffarwelio ac Aberystwyth, dweud, ydy wrth fy nghariadon ni, a mynd i'r rhywle o'r enw Gwynt. Achos fan'na, mae'r arglwydd Ifor hael yn byw. Mae Cymru nôl yn yr oesoedd canol yn le llawn rhyfeddod a hyd a lledrith. Felly peidiwch y synnu os mae yna anifeiliaid neu hyd yn oed elfennau'r tywydd yn siarad gyda ni. Ar y gair, Wylan. Yr Wylan 10 ar lanw di oer. Un lliw a geiri. Dafydd ap Gwilym! I ble wyt ti'n mynd? Mae gen i fusnes pwysig i wneud yn y deddwyrain. Glywes i na fod ti yn fachgen drwg? Ie, wel, weithiau mae'n galed i fi hafio trwy'r amser. Os orffenni di'r gerdd na i fi, na i ddarllen stori Pwyll a Rhiannon i ti. Wrth gwrs na i orffen y gerdd i ti. Ie, beth yw stori Pwyll a Rhiannon? Dyma ni. Un prynhawn, amser maith yn ôl, roedd arglwydd 700 Dyfed Pwyll yn ymlacio ar ei orsedd yn Arbers ar ôl cyfnod prysur o hela gyda'i ddynion yn Glyn Cych. Tynwyd ei sylw pan aeth y ferch Berta iddo ei gweld eriod heibo ar gefen ceffyl. Ac meddai Pwyll wrth i ddynion, pwy yw'r ferch hardd yna? Ewch ar ei hôl ar unwaith. Ond roedd hi'n amhosib dal Rhiannon. Ar ôl tipyn o drafferth, nath Pwyll gwrdd ar Rhiannon a dod ben a'i phriodi hi bod dyn drwg o'r enw Gwawl rhwngddynt. Nawr, mae mwy i'r stori, ond mae'r daith o geredigion i went yn un hir. Felly, welly ti fynd, a dire a gweddill y gerdd i mi. Wrth gwrs yr Wylan 10. Stori wych am Pwyll a Rhiannon. Yr Wylan 10 ar lanw di oer, unlliw a geiri neu wenlloer. Ynghoraid wrth yr angor, law a mi lili môr. Rhai bod wedi mynd i ddwy'n chips gan dwrstiaid yn Aberystwyth. Gadewch i mi sôn, bach yn fwy i chi, sydd oedd pethau'n gweithio yng Nghymru nôl yn yr oesoedd canol. Bydde beirdd, fel fi, yn cerdded ar hyd a lled y wlad, yn ysgrifennu cerddi i'r bobl gyfoethog. Chi'n gweld, ni feirdd oedd superstars y cyfnod. Helo, siwmai. A byddwn ni'n ysgrifennu cerddi yn canmol ac yn dweud pethau neis i'r bobl gyfoethog i wneud nhw i dimlo'n bwysig.
a un o'r bobl pwysica i'r arglwydd Ifor hael, a bydde fe'n talu fi drwy adael I fi aros yn ei gartre fe. Y llys! O, edrych mlaen! Ydy'r gwynt I codi? Y fi yw'r gwynt. A fi sy'n chwythu trwy walltiau pawb. Y gwynt yn siarad? Os ysgrifennu di gerdd I mi, na I ddarllen stori Branwen I ti. Wrth gwrs, mae hwnna'n swnio fel bargen. Mae Branwen o Gymru a matholwch brenin Iwerddon wedi priodi. Y gobeith yw bydde hynny'n cadw'r heddwch rhwng Cymru ac Iwerddon. Am gyfnod fe fu pethau yn dawel a'r ddwy ynys a'i brenhinoedd yn cytuno'n dda. Dechreuodd y problemau wrth I matholwch stopo trin ei wraig fel brenhines a'i gwneud iddi weithio o fore gwyn tan nos yn y gegin. Roedd y cogydd yn ei bwrw hi, os nag oedd hi'n gweithio yn ddigon caled. Felly doedd hi ddim yn briodas hapus iawn rhwng Branwen a matholwch. Ond, gyda help Dridwen I hala llythyr i'w brawd bendigeidfran, fe ddath bendigeidfran a'i filwyr I achub Branwen, ond fe droiodd pethau yn hyll iawn wedi hynny wrth I matholwch a'i ddynion ymladd yn erbyn y Cymru. Lle mae'r gerdd I mi de? Wrth gwrs, a mae'n un da. Y gwynt. Yr wybrwynt helynt hylaw a gwrdd drws a gerdda draw, gwr eres dwyd, garw ei sain, drud, heb droed, heb adain. Pwy I ti? Nes ti weld y gwynt? Na. Bioden yn amlwg? Ife ti yw'r bardd enwog Dafydd ap Gwilym? Ie, Dafydd ap Gwilym, bardd gorau'r bedwaredd ganrif ar 10, rhamantydd mwyaf oesoedd canol, fflwrt mwyaf Cymru, bardd gorau'r iaith Cymraeg, full stop. Fi di clywed amdano ti. Ti wedi trial dwy'n gwraig y bwa bach. Fi'n gwybod, os na I ysgrifennu cerdd I ti, ti'n meddwl darllen y stori na? Wrth gwrs. Dyma'r drydydd gainc. Ac erbyn hyn mae dyn drwg o'r enw Llwyd fab Cilcoed wedi gosod hyd ar ddyfed. A bob tro y daw niwl mae'r byd yn newid. A phobl yn diflannu. Rhiannon a Pwyll. Chi'n cofio nhw o'r gainc gynta? Wel, mae Pwyll wedi marw erbyn hyn. Rhiannon, newydd I da I ti, ti di cael mab, pryderu. Ond newyddion drwg, chi'ch dau wedi diflannu yn y niwl. Ond pwy sydd yn chwilio amdano chi? Mana wydan, gŵr newydd Rhiannon. Ie, dŵr newydd di Rhiannon. A gwraig pryderu cigfa. Mae yna lot o drafferth gyda llygod yn bita, gwenith I gyd, a llygoden fach feichiog yn troi yn fenyw feichiog. Ac yn sydyn, mae Rhiannon a pryderu yn ymddangos. Ta-da! Hollol wallgo. A dyna ddiwedd y drydydd gainc. Diolch. Wel, dyma'r cerdd I ti. A mae hon yn un da. Pa sy'n mynd nawr? Iawn, paid â mynd. Y Bioden. Mi'n y nef yr oedd hefyd, y bu ffelaf edyn o'r byd. Cario ymlaen. Yn adeilad brad brydferth ymhen gyrchedd perfedd perth. Os mwy?
O ddail a ffryddgalch, balch, borth, a'i chymar yn ei chymorth. Reit, sawl cainc i ni wedi wneud fyna nawr? Ni wedi wneud tair, felly mae un ar ôl, achos 4 cainc y Mabinogi, we. Sgwni, pwy ni'n mynd i siarad yn awr? Mae hon yn stori dda, o'r bedwerydd gainc. A mae'n dechrau gyda'r dewin Gwydion. Blodau, blodau, blodau. Dant y llew, llygad y dydd, cennin Pedr, rhosyn, briallu, bysedd y cwn a chlycher gog. Ei cymysgu yn y crochan a hei presto, wyle hi! Do, fe greodd Gwydion ferch hardd mas o flodau. Medde y dewin, dy enw di yw blodeuwedd. Fe fyddi di yn wraig i lleu llaw gyffes. Ac fe gwmpodd lleu llaw gyffes mewn cariad gyda blodeuwedd y ddynes o flodau. Ond, o na, beth yw hyn? Fe redodd blodeuwedd bant gyda dyn golygus o'r enw Gronw Pebr. A pan ffindiodd Gwydion mas am hyn, roedd e'n ganryll, yn grac, a gweud y gwir oedd e'n tampan. Cosp blodeuwedd drian, oedd byw fel gwdi hw am weddill i bywyd, gan ddod mas pan fydd pawb arall yn y byd yn cysgu. A sôn am gysgu, mae'r hael yn machlyd arno ni fan hyn hefyd. A ni bron a cyrraedd pen y daith. Dyma fe, llys Ifor hael. Awn ni weld yw e mewn. Arglwydd teg a charedig, Ifor hael, wyt ti mewn? Fi, Dafydd ap Gwilym, sy'n ma? Well fi ddarllen y gerdd, i adlu mewn. Ifor hael a nest. Nest, wengoeth, wynddoeth, wynddaint. Ifor air o fairwriaeth, deg yw'r fai, diegr o faith, ma fi yw ffraethlyw ffrwythlawn, mair dy dda, mawr yw dy ddawn. Yn odwy'n wych, bardd gorau Cymru, full stop. Ifor, wyt ti adl fi mewn nawr? Ifor! Hei fi ma!